Azul, azul d rrbeḥ fell-awen ay imsefliden-iw imeɛzuzen. Wagi i d agaṭu-nni i d-xedmeɣ zgelli-agi yid-wen di live, di srid, yeɛni ur yi-tessuɛed ara tegnit i wakken ad kfuɣ live-nni, ad t-id-reqqɛeɣ akken i srid. Dɣa ahat d tagnit ahat ad d-sfehmeɣ la recette, yeɛni angul-agi neɣ agaṭu-agi, sxedmeɣ-as lluz, mačči d lluz, lǧuz. Xedmeɣ deg-s setta tmellayin, 180 gram n sskeṛ akked 180 gram n lfarina. Rriɣ qbel timellayin-nni akked sskeṛ-nni, rwit-d mliḥ mliḥ i wigad ara yeẓren amek i yerwi ugaṭu-agi. Ilaq ad truḥem ɣer srid. De toute façon, ad d-serseɣ le lien n srid-nni di tedwilt-agi. Ula d crème pâtissière-agi xedmeɣ-tt-id daɣen di srid, xedmeɣ sin lkisan n uyefki, ad ilin kemmlen mliḥ mliḥ, yeɛni ad yesɛu 600 millilitres n uyefki. Xedmeɣ snat n tɣenǧawin timeqqranin n lmakla n sskeṛ akked snat n tɣenǧawin timeqqranin d nnefṣ, snat tɣenǧawin d nnefṣ timeqqranin n lmakla n la maïzena, yeɛni n wekbal-nni n wewren. Rniɣ-as yiwet n tmellalt, rriɣ kulci d asemmaḍ ɣer tkasrunt, rwiɣ-t qbel deg wakken i t-rriɣ ɣer tmest. Ilaq ad t-nettɛassa, ama aɣ-yekkunner neɣ ad d-iciḍ, nekkni ilaq ad t-nrewwi akken iwata lḥal. Dinna ad t-nerr ar wanda ara yismiḍ mliḥ mliḥ, i wakken ad yernu ad ikkusem mliḥ. Dinna nekkini la génoise-agi tura akkagi, axaṭer am akken i ken-ɛuhdeɣ di srid zgelli-agi, nniɣ-awen ad wen-d-xedmeɣ tadwilt i wakken amek ara t-reqqɛeɣ irkelli, imi ur s-kfiɣ ara lweqt zgelli-agi di live. Xedmeɣ-d yiwet n tɣenǧawt tameqqrant n lmakla n sskeṛ akk cwiya n waman. Dinna sbezgeɣ-d irkelli s sponge-agi, la génoise-agi. Dinna ddmeɣ-d crème pâtissière-nni i d-xedmeɣ akkenni, ɛawdeɣ-as aruhal, rwiɣ-t mliḥ mliḥ. Atan xedmeɣ-as di tlemmast-agi kan, xaṭer la génoise-agi ferqeɣ-tt kan ɣef sin idurra, imi xtareɣ-d lmul iwesɛen akkagi, wakken i yi-d-teffeɣ akkagi. Yeɛni tzemrem, am akken i wen-d-nniɣ, ad serseɣ, yeɛni, le lien n srid-nni i d-xedmeɣ akkenni, ama d crème pâtissière, ama d la génoise-agi, i wakken kan ahat kunwi ad tḍellem fell-as, ad teẓrem amek i tt-swejdeɣ, ama d crème pâtissière, ama d la génoise-agi. Ayen akken i d-yeggran, xedmeɣ-t-id sufella-agi lkulli, mačči aṭas yeɛni, ɛla xaṭer akka cwiya ad twalim daɣen swejdeɣ-d kif kif am crème pâtissière-agi, d acu ur sexdimeɣ ara timellayin. Tura ad twalim xedmeɣ-d, ddmeɣ-d yiwen n lkas n uyefki akked yiwet n tɣenǧawt la maïzena akked yiwet n tɣenǧawt n sskeṛ. Ad s-rnuɣ cwiya n la vanille wakken ad d-yefk rriḥa yelhan. Ad t-rreɣ ɣer tmest, ad t-ɛasseɣ, d acu ur t-ttaǧǧaɣ ara ad d-yuzur mliḥ, ilaq kan akkagi d arqaq kan, atan yewwa-d. Deg mi d-yewwa lkulli, xedmeɣ-as ciṭuḥ n wudi i wakken kan, yeɛni, ad yettirriq, yeɛni ad yettbriyi, ad yettirriq. Nekkini xedmeɣ-t-id sufella-agi. D acu kan, texdeɛ-iyi la caméra-agi, mi sxedmeɣ ijerriḍen-nni s ccikula, ur d-sekles ara. Ur d-sekles ara. D acu, ad nɛiwed, ad nexdem, d waṭas n igaṭuten ara d-xedmeɣ yid-wen. Mačči d ugur, yeɛni texdeɛ-iyi la caméra-agi mi sxedmeɣ ijerriḍen-agi n ccikula. Ihi, ad wen-d-iniɣ, ssarameɣ d agaṭu neɣ d angul i wen-iɛeǧben, d angul s lluz, mačči s lluz, s lǧuz, yettɛeraq-iyi yisem-agi, s lǧuz, xedmeɣ-as ama ar daxel, ama atan reqqɛeɣ-t-id akk akkagi, yelha mliḥ mliḥ. D acu kan, ad wen-d-iniɣ crème pâtissière-agi ur teǧhid ara mliḥ. Ilaq ad yili deg ufrijidir i wakken ad yekkusem mliḥ mliḥ. Nekk atan gezmeɣ-t-id imir imir kan. Ad t-ḥemmlen igerdan, ɛla xaṭer ccɣel crème pâtissière-agi tettemcabi ɣer ccerba-nni i setten zik igerdan. Aywa. Ihi, ad wen-d-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ kan dagi. Ssarameɣ ad wen-yeɛǧeb wayen i d-xedmeɣ zgelli-agi di srid, atan kemmleɣ-t-id d tadwilt. Ihi, ad wen-d-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, ar timlilit.